Oˇ htaˇ Saˍhkaˍriˆ lehˬ, Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le. Ngaˬ lehˬ mawˇ la peuˬ. Ngaˬ awˬ miˇ ma htawˇ mawˇ la peuˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ pon k'o, awˬ yanˇ soˇ k'ai peuˬ, leh k'ai peuˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ pon k'o, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, haˆ maˇ hpehꞈ la ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve, taˇ jehˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law leh, g'aˇ va leh, k'awꞈ caˉ lawˬ k'ai sheˍ, g'aˇ va k'ai sheˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ.